Hello, I know hai tini video nó quay tới sẽ kering sakpa tam le hembai ko ya ko dak satu yi nó gan nó jas kaisa sikon te rabar ni bagan khaimani omo GT1 sara chikon dog no kai nai nó gan nó chikon sa bagan khaimani oro wo pun bera budi khebo kaham ke bera di jagli ya nó gana ne jai khaja habanyai rabar ni sara ni belai jotono sap sawi sibai maya gulang bagano habna musung yang thamani haino hai tini toisa tamkha phungo gurong ne phemani belai teisa asanya surungkha hingga kai wan suka teisa kaham kai jai khanya ragana bisi sekere cara to 150 cara gabo iko norok bagan tagnuk na nulo iko bolong to 150 cara goro kisah ya porok kaisa kusu ngkorok dubudu rok kusung tomono nor kelangnai hogna hingga to astik jatu gathu kanya rok nai tongdi mo hingkai kasaman ya klik ko ini kasau emon অবস্থাকে পুনসা খানা দিয়ে হাঙ্গানো কোনোকান ফাংসা আর ওই মো ওংখা মো একদম নাইতে তকা আর বলাই আর আর রগ যতন বলাই দङ আর রগ পুন হাবইনাই যতন সাপ চাইছে বিকা গাকাই লাজ দিকে তাংখা ও জায়গাও বলাই তংমানি কাক থাকাকাই বয়াং তৈ তাকাই বেডেক নখনা সুরংখা কারণ বসগো কিচ্ছা সাপ চাই থাকামো বসাপুরো beleng tirong nang thangnya bosok tei phacha rotom sala mali yangai kubuni tei peplawi biko boyang kina tei bedek phanya surungkha kemo bedek no sing tabu abar to khagi maya ko bedek no sing ta khag maya tangi hingkai bono tisa tosana jora mari ganai belai me yangai bo bini khaidok bo mane bini je nangmani sik bo nahar mayang thanai gan gagoi morong no tisa logri nani sujugri oya koinai mo bosok jokhon logoi belai phaikai moror loka hingkai apuruo tansirinai mo hingkai mo batai no punchaya koi ororong ni belai jotono sap ororong ding thamai mani hingkai sai ko dem phai ta belai te norom de kai hai phailaka hingkai ama haike kwbangma jotono pura 150 ta sara khai abe 150 ta thung sai pai chalang bailaha abo hai hingkai kai tabui korote phangsanai mo batai sem tak no kholo tak si belai ek step ago phaisu hingkai tak mo bai ke prai 2 step 3 step rok dongna nama raba to ya mo karan ga GT1 ni bla sara GT1 ni sara rok ka kita itu no torna lewu bu phang ro su bai ya ni kai de mani para gana ba hingkai I kor te ka sena ni hom ka phai mo ka ta mo hai belai tong ma goro guri oi ha na to ka tong ati ke bela olok ki pun habi sai kalamela ang bagan hamna mo sing kamani haino hai ko mudika aje febeise ang bagan hamna mo sing mo actually mo dabotini pul taglia ke mo muti bu phang jokhon te lok sawe akoy bu phang norom tak sikon ko ma ke duklai thana nai ka hingkaro wa kaisa kolok ma ke kai akoy mono soman ke khai dina namo gabo যখন অমা হেকে কইয়া কই ফিকে মন সুজা কে ওয়াকায়া কই বিনো না কে আতিকে রিয়া কে বুফাং বলো কই থানাই গা আমা হেকে ন নর অর নুখাতে গাইছে কি অরwa mo buphang khop kaham sara mo GT1 phano gei ko mo kha kolong to kha ga moi baksa si lok to khai ko ani sak selai thaka mo khop sara kaham bono khai ko wabe khai ka oma hai kai jotono khai rena nangai hantai yang ko ko bolong tuk to ma
Moyang haksala nukana abo sini bagan no abo kaisa rabat kotor kotor guri boi koro gana sini walung tongo ang no walung o muya rok phuno kano yang sini bagan no tongo rabat no kolok kotor gabo ngai cheng totally rawo yakoi bini rabat dud dong no use khai tongo phal tongo ta ati hai mo hingkai na di bosok ni hi mo asta bosok no jangri klang thaka na hi bosok ni belai si phai miang doka gebo yang kinatei tem na hai te sima phai pika ase te puno tangklang jara rubber bagan khainai rok tirpao to besibak rubber bagan khainai tin borok to rubber bagan mangsi borok bujina je rubber bagan khaiman bo mahai kosto ga kai amahai kosto kai 4-5 বছর নাইমান পরেছে bini ফসল no जों sini uyu na difference wati seksego tara rubber bagan hokte hok phaite walai laisa kicha cotton tongkha charabo kicha chikon kaijakbla nugya nasing nadi satamsi sika lajigi kai yang tiwa sindirik sai trol sika ge botesa tabu yang kinati phanya nai momo bani yak nangai dut phaido rabani kos gu tolate jikon kita kong nai tongo te kaisa mokol mane mokol tino phai nai tongo abo phara phai ne gena ge nogot sarate thangni tongkho abono change kari phai ni wansu kama haitei mistake ngo rubber sikon kaimabla kai kaina hai amo hai te kaisa yang saito tongo yang saito abo hungkai pun chathani pun bo direct waris soton kana obuna mokol tiwasin na dirik sa soithaka hungkai rubber bo thoi thaka abo te tengli abo change khana nangsinai ko bora asini mo hungkai direct bo mo yang mokol ti kak thaka mo bo muti tongmai ga pun mono sana ni sai tokha belai ta so to sai malang bali ba puru ingka kai tamkha direct karo to moto te yang ti te phemana samo biya o mai ke choi thakai hi ingkai o jaga kai sang sara gatal chance ma khanai kai ang no gana ba sujai khaji ya bagan afur kicha dengsa dengni hok kalang phayo tango atinggai bagan no jai khaji eng tokha kai amo haike mang no bagan bolong nani seng tokha oro sini norong no phunung nai wa jeta waleng wa emon nai thotok nadi omo khasini walong komuya koto wanda lok thong mo walong no seng khali hok nai hoge oro te 200 sara kainai o jaga walong kotoma tongo bisingo ang no phunugana wa bagan omo jotono wa bagan tongoi mani no sini morobo dong taklai je 150 ta kaimani bo wa bagan tongoni no ka omo jotono sini wa bagan no tak phunugana khangka bisingo oro seng khali kainai khali rabat te 200 kainai o jaga phiaba GT1 chara nang te kailia haisi kai kai 600 kainai bo baina kha bai phan thangbai to haisi walung bisingo wa emon khai eri tongmani sini mo bosor burum no seng muya asai bo muya phaya engka amo haike mang tonite semani hoite o hamsana hoite te 2 bosor lagatar seng walung no ase care khaimalia karon buibo phaipayo khogoi musuk ba seng chawo engka kai
muya rok komolte wa rok asa hamya sing thaka na sidani golok wa bose wa lung ka hama wa je nang nai sadi je sukon mano rok je nang sak wa no rok dam kom khai manai ekdom contact tong yang bai wa joto prokan tongo wandal tongo wa thei tongo joto prokar bolte wandal wa thei engka wa thei bo wa sono kaham emon khe kaham chinmo hai wa noro kun jaga mania kaisa wa log mani pura puri ekdom একটা সাইকেল লুট খাইয়া কইতে লাংনা হংকাই 3 টুকরা খাইয়া নাও 3 টুকরা খাই বসে হাসাম রক হংকাই ও ইয়া উগলকনি ওয়া সাইকেল কাজা খাজা হাসাম রক দুমসাফরকাই ha nangai dong oंखायनो dumsai beng tongka su wa kolok kolok kinmo hingke muya rok tahan si musuk sai pai belang ha taklai khito motamti sing phoran ka phai karon khali to hoknai mo waluk no babon bagai muya rok kolok kolok no kana rok ge wa ro muya joto kolok kolok tongmai gayango musuk rok bo mahai ke muya chalangmai kha abang narono phono gana na sigdi tor tong kaisa mo hongkai mo hai ke musuk muya jaisu hongkai muya tamung las kalo kai muya bini satei sogya kuinai thei thango kamo hai ke kwbangma musuk muya chai klangbai kha tona sigdi ro borok chawi simi klangya borok kaprombai sobai bo klang thango ke muya thei thango gati khemang sini te wa erna tongmani nasiri sini wa walung wa kaham taklai wa phalka prai 10-12 hajar ni o jaga ni bong ni sain tane ya koi borong no gari tui lut khete lango amo hai ngai noro wa nang khai phaji mo ongkha yango tamthani tulasikor ni kola bagan kaisa tongo tulasikor side ni kola bagan yang sampar bai tulasikor ni kasar ni kola bagan paisok bai kisa yang tokche root hapaino fol bagan malayano o gana ono norok phaji direct comment khaji inbox phaji je wa nangnai rok oro wa norok 10,000 20,000 30,000 nangkhai 50,000 wa phan rohai mano 1 lakh phan rohai mano no wa amsuk kai tongo jaga ge moto khali jotono hokjak nai kisisa sing yang sate kisisa narang nai yang area saito tamle mo wa rok bo nango somai somai yo gahani bagai hingkai norok nukhna je omo hai walung joto jaga noro naina mangalak tabu khai poristiti o karon wa rok komor si tongkha hingkai wa rok na su jai khini krikha hingkai nangmale kintu wa bahot dorkar nango hingkai joto borok am hai ke narge ko na jang walung kajarong video kisa andra gundra thaka kai asidi ko mo hai ke musuk sai klangha thei thaka mo muya kun ka musuk li hingkai bui kwbangma para area o musuk pun dilayo musuk dilayo mane pusilayo piaba musuk kotor gai rok kotor rok no simi digrari oi kalang thango gana gini khawai piaba o basor tomro basor rok no ngakai piog se hai kalang thang piaba mal mamta niji rikha hangkai niji pusi hangkai joto khel tongna nango bo basurung thung kotorung thung chikon thung kintu khana nango tangai manle basur musuk jabra chanai jatiyo bo chikon phurupano bo o je gairok sama haino bo jaiman gahani bagai para gana gini piok langkai sing para tongna sensi kosto singkai kheto gana kheto bo soman jaga ngai bui musuk rok khai kalang phaio hingkai basur piok lango hingkai para sidan se ori kangsa bo dangdalo lam toni malia kisa sar rok bai suya koi lam toni kai sar bahai hingka sense chaya koi kalang thasi nai basur rok khai hingka sapa nok phano gati rok toni khai chai kalang thasi nai hingka tongna belai kosto amo haingkai o walungo parani sama haikei rirok chai singko walungo tei muya to tong mansi naba amo hai obostha hingkai to phano norok contact khaji mo norok judi omo hai wa kaham judi nangkha hingkai boundary rina rok silin wanani nok bera rinani bibino kamo
Mohai wa ekdom wa bo suja suja sin mo norok ekdom kaham jangnai nanghang contact khai di phaibidi asung kok tini ni video ngan tang rubber bagan hokna hani phaima phongna phaima ni bising bising no wa bo phonuka gani rubber bo yaphang kisa poriskar khaya kunya tini ni video ang norok bai mothangnai hingke haino hai norok hani video no support khai tongdi tini ni baga asung no hambai.